Ша, ша. Ша, вуч кӀанзава? Ма, ма, гьа ила. Вуч кӀанзава? За тахкъи гудаз вирида гьа. Ваз вуч кӀанзава це? Вуч зи тӀвар вучиз кьада? Вухь кар ваз гуз кьада? Вахъ кар кьада кьа. Жуваз сиве гал кьахъ гал хахъинназ ваз. Эхь, заз кьейи хва. Хабар авач. Заз кьейи хурмир. Лакан цух жуван кьахъ вада. Хура, хура, хва, хва, чула вехад, хура. Тамах кьада йиси кьади. Гьа, кьади, кьади, кьейи хва чарад хурар кван. Ма. Тахъ сарадиз я. Кьади, кьейи хва. Ату куна кьехъ къванила чӀулав ягъа сия. Ила шуна дигъа. Баят. За тӀвахъ килигдати миси кваде бит куних вигла сияту. Пахта гъуьр-гъуьр кухуба. Гъуьр-гъуьр кӀи вахти гъуьр. Ва гъуьр сият ида ва куша гъуьр кана. Ма утим. Дидена кьведи. Пахта за кьахъ вахт кьахъ кана баят. Ила шуна, ила шуна ляза. Ханма къугъу сия. Яд, яд гура. Рад кьуруйви. Рад, вахинанва? На яд гиз хачанва сия. Нез гана я. Нез гана сия я. Ва ила шуна лягъиз кӀанзавайди я? Сиве намра ваз хьуйви. Вахинанва? Сив. Я кье вахинанва, я сив кьади я кучай. Хей, ваз кьади цӀудра. Ясуз. Ясуз на ваз сия хьайи халкь сия. Гут эна ила шенена. Фу, тахсар кӀани сив. Утем туш кьайху, кеце кьайху, магьледа хуна кеч кьайху. Утем туш, вишалар вахимира сия. Ви тӀук нигда сия, ниле кьвез унек. Утем ина къакъаза, кеце къакъаза. Пошёл.